Yari ndeto ya gikeno na nduhio kuri Aikari aria marigiceirie tauni ya Thika magiakirwo barabara cia rami amu kwa miaka mingi guku gutiari na baregi agerekire bara ici ikirehe kamwene niko theri wa uthii wa nambere no ndu wakiehani ati bara ici cenjetie na gutuika kigiriko makiria kuri ene migunda aitura ria Athena kuona gutuikite gitumiro kia endia a migunda yene tondu wakora mundu mandu magoka makerora rorithio guo ukona mundu ringi moka na gibau tutinamenya kuria kiandikirwo makandika plot for sale na ringi ona mugunda ucio mundu ndoi mwene ndoi uri ohana na magatiga mandika namba cia thimu we wagikora namba ukuhoro namba icio mundu akagiuka haguo na ihenya no kenderio migunda na nimo konio maratathi ni marari uhoro wa mugunda ucio no title icio cigakorwo na iria fake riu uici ukaingiha na njira ya githemba kuringana na Benson Mwithi uri uciarirwo thiini wa itura riri endia migunda riu marahanda ibao cia kuonania migunda iria marendia undu uria maraigania ugwati munene amu waya kurehe ngucanio cia migunda matura-ini maya makiuga aguri maraheo taito cia maheni na ugithio uguo na raini no urakora rigu nyinge uyu ni wandikitwo heno ngi haria wandikitwo plot for sale riu uyu andikite plot not for sale to ni agunduite kwina kora marioka magikaga atia oho kuringana na muikariri gite wa kambuni ya Athena Coffee Estate Steven Nguli yakomithetie ciiko ici akiuga mundu angienda mugunda thiini wa itura riri acere wabici cia kambuni ino tariu ni gwitanitwo mucemanio uria wititwo na ritwa riakwa watuika chairman ni areta na mucemanio na ti chairman ureta na mucemanio na riu horo ucio kuringana na guthukaniria maritwa guka ringi mathukie ritwa riega ria Athena ni ndirenda kuga tutire mucemanio jitite kana kiama giakwa gigeta. Kwa hivyo usije ukadanganywa ati kuna shamba mahali fulani inauzwa unless upate mwenye anauza hiyo shamba na awe na title, na ukipata hiyo title usikubali kununua hiyo shamba kabla hujaenda kwa rand na kufanya search na kujua kana kwamba hiyo shamba ni ya ukweli ama ni hewa. Mohoro gitau zitagwo Njenga Wambui.